Ajá. Ya nos acabamos todo por el otro fin, güey. Steven, se ve chido, güey. Se ve chido, va. Se ve chido, güey. Échale gasolina, güey. Nah, muérete, güey. ¿Eh? Con el tajín vivo. ¿Estás comiendo, Samuel? Tajín. ¿Cómo, güey? Tajín. No. Está yendo para allá el hombre, creo que estaba para allá, ¿cómo le hago? Controla el viento, güey. Una cosa también. ¿Lalo? ¿Qué? No, no, güey, eso es para tomar, güey, no para echarla ahí. Era por la vez Steven, güey. ¿Cómo se llama? Güey, está chido, güey. Todo culo, güey, ¿por qué se culea? ¿Quién dijo? Steven, di algo para la cámara, güey. Todo. Ríete, güey. El shock no se ve, güey. Qué pichipex. ¡Qué pichipex! Me tocaron el culo.